Ndaona kanthu kena kamene anthu akugawana m'ma Facebook pamene inu mukupepesa kwa Amalawi. Tiyambire pamenepa, mukuti mukupepesa mwalakwanji? Choyamba ndinene kuti Facebook page manager ndi yangadi. Ndi anu? Ndipo ndalemba. Si fake account? No, that's authentic, very very authentic. Pepani Amalawi, zimene tinkaganiza kuti ndi zimene ziti zizakumveseni kukoma sindizo iya. Tamumva mtsogoleri wa dziko walankhula ku mtundu wa Amalawi kuti Amalawi, nkofunika kuti mupirirebe. Iye akupirira, president akupirira. Fache kupiriratu umayenera uyambe iweyo kholo. Ngati ukuona kuti chakudya nyumbamo chilimo chochepa, umayenera iwe kholo usamadye. Ndiponso tinene pano kuti anthutu ankapita kukavotera boma ili chifukwa cha Chilima. Ali kuti Chilimayo? Mukunena Chilimayo? Ndikunena kuti ankapita kukavotera chifukwa cha ziko ili ndi la chinyamata. Mnyamata sakuthandizanso. Nyamata eti amene tikamuyembekezera uja ndi vice president, ndiwongotumidwa. Ndiye zimene ndikunenazi palibe wandituma, ndikunena ndekha. Ndipo inu ngati a MCP ati mmapha anthu, mbwere muzandiphe ineyo. Fache ndi anthu ena amandiyimbira amafoni kuti yayi, MCP ndiyoopsa. Ine ndalimbana ndi maboma anthu osakhala iziziya. Ndiye inu ngati mmapha, mbwere kwa ine. Inu ndinu mmodzi amene simukhulupirira zoti tikupita kukenani? Ayi. Mmene mulankhulira. Ulendo uti Amalankhula amene mulankhulira. Tinautenga ulendo kuti tikupita nawo ku Kenani, koma apapa tuyanga pali ngazini sitinafike. Eh? Olo pali ngazi sitinafike, ndiye ku Kenani ndi ku Egypt itu. Tinene pano kuti iwowa tikhale tikulankhula nawonso mwatsatanetsatane mpulogalamu yathu ya Face the Nation. Rainbow Television. The moment of truth has come.